rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej. Zapytam się, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej. Zapytam się.
To przestało już być śmieszne i zrobiło się chore. Za złem całego świata stoją kibole. A prawda jest inna i ona w oczy kole. Mamy dość tej obudy, więc rozum to ma tole. Że my kibole nie kupimy tych kłamstw. Że niby euro zagrożone jest dzięki nam. Dalej kłam, żeby zatuszować więcej plan. To dzięki tobie euro wyjdzie jak kłam. Gram po tej stronie, gdzie nie wierzy się w cuda. Miały być piękne drogi, ale się nie uda. Piłkarze tak grają, że z boiska wieje nuda. To wina kibola, pieprzy tak głowa ruda. Gdzie te cuda tej? No gdzie jest to lotnisko, z którego na cały świat miałem mieć blisko. Lecz to nie jest problem, uważa panisko. Problemem kraju jest stadionowe wyzwisko. Tak to my, nie żaden ciemny lud. To ludzie, którzy widzą cały ten brud. Tak, tak to my, cały kibolski ród. Niezależnie od barw, tu podniesiony gór. Tak to my, nie żaden ciemny lud. To ludzie, którzy widzą cały ten brud. Tak to my, cały kibolski ród. Niezależnie od barw, tu podniesiony gór. To co w tym kraju się dzieje, to jest jakaś paranoja. Wkrótce zrobią ze mnie gnoja, twierdząc, że kaptur i szal to moja zbroja. We wszystkim wina jest kibola. Dzisiaj my mamy głos i mówimy hola. Nasz premier Donald już nie pamięta, że jest z tego grona. Co my, to jest śmieszne, hipokryzja i kłamstwa prosto w ryj. Zwykły szary człowieczku, nie mrzyj ludziom mącą w głowach, kłamiąc w swoich słowach. A jak jest naprawdę, zobacz, gdzie są te autostrady, które mieliście budować, gdzie nowe dworce kolejowe. Co się z nimi dzieje, gdzie ty obiecane i realizowane cele? Największym problemem są przekleństwa na stadionach. Najpierw zabierzcie się za te patologie w szkołach. To ta nieudolna władza i nagonka dookoła sprawia, że winę widzicie z laski.